Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lo. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gua sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Bang! Aduh! Ter, Gua anak gua! Waduh, mau sambit. Jadi kita kalau gol tenang aja dah. Ya bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakai! Tarik sono. Gila. Oh, enak banget jadi RT ya. Lu baru 2 bulan tuh pakai mobil. Nyelamatin kocak tapi disiplin. Ya, udah. Ini kan udah jadwalnya latihan. Iya. Udah ginari, bocah belum pada datang. Ya udah kita latihan berdua aja dah kalau gitu mah. Ya udah dah. Iya. Salah, bukan begitu. Emang gimana? Nih gua ajarin nih. Ya. Nih gua ajarin ya. Oh, kalau begitu gua panaki. Ya gua nikahi ya. Lah penghulunya mana? Ya ono. Waduh, udah latihan dari tadi loh. Hai deh, mantap. Assalamualaikum. Salam, salam. Waduh, lu latihan berduaan aja. Yang lain pada kemana? Emang juga itu, Mbak. Si Reja pilek kagak baik-baik. Si Riri lagi ganoin burung di gantangan. Emang dia hobi juga sama burung? Hobi dia sekarang. Gila, halo. Gedot, mana Gedot pimpinan lu? Nah, si Gedot Ya. nganterin bininya berobat, Mau ngapa? tantengan kakinya. Gila, penyakit yang kagak-kagak aja cantengan sama pilek, nggak ada yang lain apa? Kali-kali orang mau penyakit mah yang rada mahalan dikit. Apaan tuh, Mbak? Jantung, kalau nggak kurap. Udah sama baik. Ayo gue yang nemenin, gue yang nimpalin. Lu bisa, Pak? Apaan? Bisa. Kayak gini ya? Iya. Eh lu jangan nyepelin orang tua, gue bukan yang ngomong sombong. Main rebana, iya. Gue udah ngelewatin berbagai macam yang namanya kota. Kota. Iya. Bandung, Bandung, Bandung. Semarang, Semarang, Surabaya, Surabaya. PP itu. Itu latihan hadro. Ah, gua ngamen, gua pakai buat tempat duitnya begini nih. Buset. Ya. Ngamen kita kali latihan hadro Iya dia. main hadro, masa ya gua bohong? Beda lah. Nggak bedanya. Beda ngamen mah alat musik biasa. Kan gua kata main. Oh, main. Kalau main mah digelindingin juga main. Berarti gini, Mbak ya? Lah iya. Ayo sekarang nabu. Gua juga ngerti main nabu hadroh. Iya udah dah ya. Boleh dah. Ya, boleh. Eh, dengerin ya. Sebelum gua main kayak gini, gua ngajar di kampus-kampus. Kampus mana yang gua belum pernah lewatin? Di mana aja? UI, UI, Trisakti, Trisakti, Sakti. Mercu Buana. Mercu Buana. Semua udah gua lewatin. Itu ngajar di situ. Gua lewatin. Eh buset. Ngajar Kira sama ngajar dia. hadro. Kan gua bener ngomong sama elu, gua emang nggak bohong. Apa adanya gua ngomong sama elu. Iya. Nih, makanya gua demen juga namanya hadro. Heeh, Mbak. Iya kan? Makanya gua ngomongin masalah kuliahan. Anak gua tiga-tiganya di kampus. Kuliah. Yang satu dagang cilok. Cilok. Lu nggak sih kalau ngomong kagak main banget sama Lah, saya kira mah kuliah. Lu gua ngomong apaan? Anak gua tiga-tiganya di kampus. Yang gede dagang cilok, ya kan? Yang atu jadi satpam, yang atu belain kantin. Intinya di kampus ya. Lah di Dagang kampus. cilok. Dia mah kuliah. Ayo udah jangan ngomong mulu, latihan. Udah yuk. Ah. Ngomong-ngomong, Bapak ngapain tumben-tumbenan kemari? Iya, tumben. Emang si Gedon pimpinannya belum bilangin? Belum. Ah, dasar tuh anak. Udah bilangin latihan-latihan buat pementasan 17-an. Pementasan 17-an. Lah iya, emang belum bilangin sama dia. Belum. Buset, tuh anak ya. Makanya gua datang kemari, gua bilangin lu latihan bersungguh-sungguh. Kita tinggal besok nih, ntar malam. Iya, tinggal ntar malam. Eh, Jadi kabarin lagi deh, Pak, yang lain. Lu kabarin lagi gimana dong, gini aja lu belum pada datang, belum kumpul Iya, semua. Makanya. Waduh. Ini yang saya mau ini. Kalau warga di sini semuanya sudah menata halamannya seperti ini. Wah, hebat. Ini rumah siapa ya? Tapi bersih dan indah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Katanya mau latihan. Ini lagi latihan, lu lagi nungguin yang lain deh. Duduk kan. Latihan sih sepi begini. Baru banget. Yang lain lu belum sampai. Lu belum. Dari mana ini? Tuh. Tuh. Apa? Itu. Orang mah jadi RT. Gua yang udah ngangkat capek-capek. Anak-anak muda lagi latihan. Kopinya pikirin, kacangnya pikirin, gitu. Iya, gua lagi mikirin si Barja kemana. Barja sama Agus. Iya. Biasanya di warung kopi Bang Usin. Latihan sih nggak ada kompaknya. Sekecil apapun penampilan harus kita persiapkan dengan sebaik-baiknya. Lah, iya, ini udah siapin. Nah, mana sepi begitu. Saya kan yang lain belum datang, saya kata belum datang. Emang jadwalnya ntar habis asar. Sama yang lu lupa tuh, Apaan? Masker. Masker. Juga gak pada pakai. Ini ya pakai. Iya. Itu beli sapu di leher. Gue lupa. Lupa. Ya udah. Kalian ini kan harusnya jadi corong masyarakat. Iya, Teh. Ya, bisa bersosialisasi Nah. dalam kepentingan apapun. Terutama ini menjelang 75 tahunnya HUT kemerdekaan negara kita, Republik Indonesia. 75 tahun. Udah tua. Emang udah merdeka teh? Ya ada yang kata udah merdeka, ada yang katanya belum. Enggak, maksudnya tanggal 17 besok kan baru merdekanya, bukan sekarang. Iya kan persiapannya ini. Gua mau ngasih tahu itu semua. Oh, Bahwa acara pementasan topeng ya. ini diundur. Mundur kapan? Jadi untuk menghemat waktu, menghemat tenaga, pikiran, juga dana, kan kita duitnya dari masyarakat semua. Betul. Kalau acara itu kita pisah-pisahkan, tenaganya banyak, waktunya juga lebih banyak, ya. Kemudian anggarannya udah pasti. Ya, maksudnya biar jelasnya kira-kira kapan nih? Nah, itu Kan aturan ntar malam nih aturannya. Iya. Jadi kagak jadi. Itu berbarengan dengan acara pembagian hadiah. Oh, pementasan ntar. Jadi pembagian hadiah dulu, tret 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 tret, tret. Baru saya mentas. Itu mentas. Oh, jadi enggak ntar malam ya. Makanya persiapkan sebaik-baiknya. Bapak ingin sesuatu yang terbaik. Oke. Sesuai kemampuan. Sip. Jangan direkayasa. Ya. Jangan dipaksa-paksa. Ah, Kalau kita baiknya, ya angkanya angka 10, ya 10. Jangan dipaksakan ke 20. Iya, Teh. Ya, Jadi yang penting besok kita latihan, apa namanya? Enggak jadi main termalam nih. Jadi main termalam, Kita mainnya pas pemberian hadiah. Jangan lupa kita main pakai masker. Masker. Begitu kan? Ya. Oh, Dan jangan lupa semua dianggarkan. Ya. iya. Untuk kegiatan ini Semua untuk dianggarkan sampai semua yang terlibat, yang main, ya, itu untuk udah pikirkan untuk cuci pakaiannya. Oh, beres, beres. Semuanya dianggarkan. Ya dah kalau gitu. Ini sekarang begini aja dan Teh. Gimana, Bang? Lu nungguin si Gedot, Ya. ntar dia kalau dia pulang dia pasti kemari. Iya. Salamin sama Gedot, bilang kagak jadi ntar malam main. Ya. Besok pas pemberian hadiah. Gua mau bilangin si Barja sama si Agus. Itu Pak RT. Iya. Ya. Dan jangan lupa Apa tuh? musiknya gue pengen nyanyi nanti. Musik. Acara gambang kerombongnya gue mau nyanyi. Oh jadi ntar kalau emang si Anu. Salamin. Ya, ayo. Ayo dah kalau gitu. Udah, gue permisi dulu ya. Ya. Ya, Bang. Duit ntar sama ibu aja minta. Oh, mau bete. Oh iya. Gampang teh itu mah. Iya dah. Eh, gua langsung ya. Ya, Bang. Gua langsung. Bilangin Gedot. Ya, Bang, siap. Ya. Hati, Bang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dah. Pak, hati, Pak. Ya. Hati-hati, Pak. Hati-hati ya. Eh, dia. Udah lah, kita latihan lagi lah. Gus, Ya. kira-kira ada nggak tanah yang ratanya kayak triplek? Tanah yang kayak triplek. Kayak udah laku itu mah. Cariin dah. Adanya yang kayak pengki, mau kayak pengki. Kayak pengki dicampur sama kreang. Permasalahannya begini, Gus. Ya. Ini bos gua mau bikin real estate. Estate mah repot juga aja. Estate mah bagusnya mah bikin apartemen. Ah, apartemen. Bagaimana apartemen sih ketinggian? Ketinggian apanya? Kagak sanggup si Abbas naiknya tinggi. Emang adanya begitu. Kagak sanggup dah. Steger juga kagak nyampe. Ngobek, mau ngobek, kagak pernah gol. Makan tuh singkong. Aneh amat orang warung. Itu mah biasa. Assalamualaikum. Salam. Wih, ya. Mana lu? Biasa gua. Iya, Gua dari tempat penari. Dari penari. Udah beres dah buat acara pementasan. Buat 17-an. Iya, gua mau bilangin ntar malam kita mentas nih. Assalamualaikum. Ya, Aduh, kumpul aja lu di sini. Kebetulan, Bang. Hai deh. Mas, gul. Ya, kapan gulnya lu? Dikit lagi. Dikit lagi. Tenang aja dikit lagi. Radio udah 3 dijual masih dikit aja. Pak, Pak. Kopi ada? Susu, susu. Air putih aja deh, Pak. Saya mau mesen kopi. Tadi kan nungguin. Hah, ini lu tumben amat ini. Hah? Tumben amat lu ke warung. Gua kan dari rumah penari. Hah? Penari udah siap Cakep-cakep enggak? buat acara ntar malam. Kalau buat masalah cakep lu jangan pakai tanya. Ini begini. Iya. Masalahnya RT Ican mesen sama gua. Heeh. Cariin penarinya yang rada demplon. Makasih ya, Pok. Itu penarinya. Jangan ngomong begitu, RT. Iya. Kalau ada yang udah janda. Itu RT ngomong begitu. RT ngomong begitu. Wah. Masalahnya bukan ngapa. Kalau yang demplon apa jadi apa namanya janda, ya kan? Ntar kita rapi main, kita dibagi duit seorang dikit. Bagi duit, Bang. Iya. Itu baru timbang ngunjukin doang. Ngunjukin Belum doang. jadi dia nih. Kalau dia jadi, insya Allah dah. Kalau motor-motor aja mah. Dibeliin. Hah? Dibeliin. Ya, lu ngeridit sendiri. Ah, kan dibeli. Ini urusan tanah yang mana, Gus? Nah kan, lu kan ngobek masalahnya tanah. Tanah yang sepetak itu perlu juga kita obyekin. Yang sepetak. Nah, iya. Iya kan? Heeh. Job lenong kurang. Heeh. Palang pintu sudahan. Emang lagi kagak ada. Ah, Iya. Ngobek lewat mulu. Mengapa kalau kita ngobekin yang tanah cuman sepetak? Kali-kali aja gul. Boleh, Bang. Kali-kali aja gol. Iya, Bang. Pembelinya ada. Hah? Pembelinya ada. Ini bocah kagak ngerti sekali gua ngomonginnya ya. Berarti udah aman berarti nih, Gus. Nah, kalau udah sepetak udah siap pembelinya. Pokoknya makanya besok aja kita besok kita jadi pementasannya nih. Heeh. RT Asan yang dia minta kayak begitu diadain. Insya Allah dah. Satu grup kita lancar, ya kan? Iya. Kita dapat bonus. Bang, Nah, lah bilangin mah RT Acan. kenapa? Kalau buat perempuan istilah yang menari yang rada-rada bahenol mah saya mah siap dah. Pokoknya yang miring-miring saya cariin. Oh, itu. Yang gampang dibawa kemana-mana maksudnya. Miring-miring maksudnya gimana tuh? Miring-miring saya bawain. Ya, mau namanya dibawa kemana-mana. Iya, bawa kemana-mana mau Ya gitu. bagaimana dia kagak mau orang miring-miring. Buset. Itu mah. Iya. Beres begini. Ya udah kalau gitu mah ini begini ya. Kan persalahannya kan emang nanti di malam itu kan rame nih. Iya. Mandian hadiah. Lu kan juara juga lu. Oh, malam puncak lah. Iya, saya juara itu mah. Balap karung lawan si Aduk ya. Oh, dia mah jagonya emang. Juara aja. Tiap 17-an jagonya dia. Dia juga juara, Bang. Juara dia makan kerupuk. Kalau mau makan Orang-orang di papak jadi jemot. kerupuk, dia mau kanya. Habis pada lender. Ini kira-kira lu abis ini mau kemana? Nah, gua, Iya. lah gua kan mau udah mau siap-siap orang mentas ntar malam. Kagak jadi. Ah, Kagak jadi tempat latihan. Besok bareng sama hadiah. Oh, jadi ntar malam batal. Kata masalahnya RT lagi ngurusin dia laporan bikin izin ke lurah, ke camat, bahkan dia mau ngundang wali kota. Oh, begitu. Tuh. Wah, kalau gitu kita main terus tunggu-tunggu. Oh, iya jangan malu-maluin, Bang. Iya, bukannya juga kesenian kita tunjukin sama adik-adik kita, sama anak-anak cucu kita yang benar, Benar. yang sembarangan. Iya. DP-nya udah ada. Tadi gua udah diunjukin sama RT begini nih. DP. Hah? Duit. Agak pahanya dia digituin tuh. Iya duit dia bawa tuh duit. Tapi kagak dikasih. Kopi jangan aduk dulu, Pok. Jangan, jangan. Hah? Apa? Gua nggak ngopi gua. Ya belum ada duitnya. Ini diunjukin duitnya, udah diunjukin. Oh, berarti udah ada. Udah ada. Tenang aja kalau sama dia gua udah paham banget ya dia mah. Kita baru banget mau main juga langsung dikasih. Sama dia mah. Sama dia kata jangan lupa dia tadi disuruh ngereken semua biayanya total berapa. Tuh nanti dibagi. Istilah kata dia mah buat nyuci baju. Nah, iya kan yang namanya penari mah nggak pakai kostum. Ya kudu kita bayar. Lah iya itu makanya dia pikirin begitu. Dia mah Bang dikasih DP dulu kali, Bang. Dia lagi mau Kasih DP dulu kali. Enggak usah pakai di DP tadi dia mau kasih ke sono tadi dia cuman dia lagi mau ke tukang tenda dulu dia kata. Oh begitu? Tapi Iya. besok pasti, Wi. Hah? Pasti besok Kalau mah. buat pentasnya mah pasti. Pasti. Buat pentasnya. Iya. Jam berapa kira-kira? Ya paling kagak habis isya dah. Malam. Lah iya malam. Malam. Ini mau ngapa malam? Lu takut pulang ya? Bukan ngapa-ngapa seharian bini gua belum aduh. Paham dah, Bang dah. Ya emang kayaknya kalau punya pos dari kebanyakan. Lu pos di mana aja ada. Rondanya jarang. Ya, lu mah orang kayak gua biar kata pos satu juga udah sengkleh. Tetap gua pakai terus ronda, gua buat ronda terus itu pos. Iya lu mah. Enggak ada lagi. Ya udah begini dah. Gua udah namanya gua udah melantar melintir nih. Iya. Gua udah kemana aja. Ah. Ya karena gua mau pulang dulu dah. Ya kalau gitu, ya udah kalau gitu ya. Balik. Hah? Lah, gua mau nyiapin kostum. Lu minum apa? Minum apa? Teh, Bang, teh, Bang. Udah biarin, udah biarin. Ini apa? Apa? Udah biarin. Susu. Udah biarin. Oh, biarin. Biarin. Gua duluan pulang. Ya iya kalau gitu mah kalau biarin mah gua pulang dah. Bang, kira mau dibayarin. Ya si Awi. Aneh ini kita ngomongin job gua kata mah. Udah jadi aja ngopi lagi. Ini ngomong-ngomong siapa yang mau bayar nih, Bang? Lu pengen duit? Kagak megang. Kalian emang kemarin ya. Jadi kok, bayar kok. Bayar dulu, Bang ya. Bayar ya, Bang ya. Ada duit. Ya, Assalamualaikum. Apa? Catatan, Pak. Ilaha illallah. Mau pada suwe bener. Ini berapa ini? 500.000. Oh, titip dulu aja, Pak ya. Kapan ini? Besok kan pementasan. Ya. Saya bayar. Mas kok. Ya. Ngomongin obyekan tiap hari, gargol-gargol, ngopi, makan, tetep ngutang. Dasar lu pada. Tadi RT ngomong apaan? Ngomong sama gua mah tadi di depan anak-anak hadroh. Mentas nggak jadi di malam. Nonton malam nggak jadi. Nggak jadi ama ngomongin masalah kita ngaturin anak-anak buat lomba besok. Itu yang cakep, Her. Cakep. Lah, kita bikin namanya lomba. Ide lu apa ide lu? Kira-kira besok lomba apa? Lomba apa yang belum ada? Nih, ide gua cakep. Apa? Bagaimana kira-kira kalau kita adain lomba makan kerupuk pakai masker? Lu macem-macem aja makan kerupuk pakai masker. Belum ada, Her. Juga sih. Tapi gue juga punya ide, Wi. Nah, gue pengen denger. Ide lu apa kira-kira? Ini urusannya ibu-ibu. Lah, bener itu. Ibu-ibu kudu dilibatin. Nah, makanya lomba buat ibu-ibu khususnya nabokin anak aja nangis. Ya, bisa ditangkap. Ya lu aja yang kagak-kagak makan kerupuk pakai masker. Ada juga nih lomba ntar yang ngurusin anak-anak Karang Taruna, anak-anak muda. Kita mengaturin aja, Oh, nyariin begitu? tempatnya segala macem. Ya udah kalau gitu nak, kita nurutin aja sama anak muda ya. Nah begitu, serahin kepercayaan ini sama anak muda. Iya. Begitu. Kita makan namanya udah rada anu. Jangan disebutin. Iya. Ya, ayo dah.